środku szmacianą wrócił dopiero rano. Mieszka ze 20 rodzin, niewielu z nich się lepiej powodzi. Reszta odbiera wypłatę piątego, próbując przetrwać do następnego. W klatkach ciemnych, brudnych od smrodu czuć jest zapach ludzkiego potu. Czuć jest też pośród skrzynek na listy oko zwykłej ludzkiej zawiści. To nie jest moja historia. A to jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest twoja historia. Potem wszyscy idą do pracy, niektórzy rodacy nie idą do pracy, więc tkwią nad ranem w windzie pospołu, jeżdżąc tą windą z góry do dołu. Potem wracają do żon, do swych domów, do dzieci, do psów, telewizorów i kładąc się w łóżku nie myślą już wcale o tym, co kiedyś było ważne. A to nie jest moja historia. A to jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest twoja historia. Matka nie jeździ już windą wcale, bo wszystkie windy są zasikane, więc chodzi co wieczór na piętro 9, niosąc dla nas jedzenie w torbie. Potem ubierze ojcu koszulę pachnącą jeszcze hutniczym kurzem i zaśnie wieczorem u jego boku w za ciasnym łóżku w hutniczym bloku. A to nie jest moja historia.